بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي رحمة للعالمين، وعلى آل سيدنا محمد، وعلى أصحاب سيدنا محمد، وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou kontigne tafsir, donk, soura Yasin. Ladernie fwa, nou ti get ayat 58, de trwa ayat kot Allah subhanahu wa ta'ala pe montre bann naim ki pou ena pou bann dimoun dan Jannat, e kot Allah subhanahu wa ta'ala pou dir salam, lape, qawlan min rabbir rahim. Alor, ayat ki kontigne, 59, la, li sanz mukhatab, savedir avek ki li pe adrese, li sanze. La, li adres li a bann mujrimoun. Mujrim, se enn ki fer jurm, donk se enn kriminel. Mujrimoun, se bann kriminel, se bann dimoun ki fer pese, se bann kafir, se bann munafiq, se bann fasiq ki dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wamtazul yawma ayyuhal mujrimun." Wa, e donk, imtazu. Le verb imtaza ve dir se distinguer. Depi la, nou gagn bann mo kouma imtiyaz, par exanp, la distinksion, ouswa mumtaz, distinge. Hein? Distinge ve dir ki fer diferan ouswa separe de bann lezot. Alor, bien souvan, nou servi sa, sirtou dan nou lepok, imtiyaz, imtaza, pou bann zafer pozitif. Savedir, kan enn zelev, par exanp, linn fer lexelans, linn fer pli bien ki bann lezot, nou dir li finn distinge li de bann lezot, akoz sa, li gagn distinksion. Me isi, wamtazu ve dir separ zot. Wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, separ zot azordi, o bann kriminel, o bann mujrimun. Savedir separ zot depi bann mu'minoun. Zot ki mal fer, alor res enn kote, bann ki bien fer, res lot kote. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala pou fer distinksion, pou fer separasion ant les gens du bien avek les gens du mal. Sertin bann oulama dir nou ki dan bann diferan kalite dimoun osi, pou ena bann distinksion. Par exanp, nou pou trouve bann dimoun du bien, ena bann dimoun, par exanp, bann dimoun ki gard roza, zot ena enn sawab spesial pou zot. Allah pou donn zot tel tretman spesial, bann hafiz Quran, ouswa bann paran de bann hafiz Quran, ouswa bann dimoun ki fer jihad, ainsi de suite. Nou trouve, ena bann zafer spesial pou zot. Dan bann malfeter osi, ena bann kategori de malfeter. Kouma sertin bann oulama dir nou, hein? Par exanp, nou gagn bann ki fer shirk, bann Yahoud, bann Nasara, bann Majous, e bann lezot, bann ki ador seytan, bann ki ador soley, lalinn, avek bann ast, tousala. Donk, sakenn ena so kategori. Sa se enn explikasion ki sertin bann parmi bann mufassiroun donn nou. Donk, separ zot, al-yawma, azordi, ayyuhal mujrimun, o bann kriminel, o bann malfeter. Alam a'had ilaykum ya bani Adama alla ta'budu shaytan. Alam a'had, eski mo pa finn fer ahd? Ahd ve dir pakt, ve dir langazman avek zot, ya bani Adam. O bani Adam, bani, se pliriel de banin, li dekline, sinon li vinn banoun, bann zanfan de, donk bann desandan de Adam. Donk, zanfan Adam, se enn mo pou dekrir, pou definir seki nou apel insan. Eski mo pa finn fer pakt avek zot, o zanfan Adam, alla ta'budu shaytan, ki zot pa pou fer ibadat shaytan, ki zot pa pou ador shaytan? Innahu lakum aduwwun mubin. Sertennman, li, pou zot, li enn adou. Aduwwun ve dir lennmi. Mubin ve dir ki kler, ki deklare. Li enn lennmi kler, li enn lennmi deklare pou zot. Eski mo pa ti fer pakt avek zot ki zot pa pou ador li? Wa an, lot ayat, wa an i'buduni. E pou ki zot ador mwa, Allah dir. Pakt la ti ete pou ador Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha siratun mustaqim. Sa ki siratun mustaqim. Nou deza explike ki ve dir sirat mustaqim kan nou ti get tafsir soura Fatiha. Ihdina sirat al-mustaqim. Sa ki sime drwat la. Alor, sa retourn nou ver enn kiksoz dan alamul arwah. Avan ki Allah subhanahu wa ta'ala ti kre insaniyat, savedir laras imenn lor later, ti reyni tou bann rouh. Lerla kan finn kre, inn pran rouh, inn met dan lekor, inn avoy lor later, insan inn viv. Me avan tou, koumansman ziska finision, zot tou, nou tou, nou ti bann rouh dan seki nou apel alamul arwah, le monde des âmes. Alor Allah subhanahu wa ta'ala ti fer pak, ti fer langazman. Nou ena sa dan Koran, "Alastu bi rabbikum?" Eski mo pa zot Rab? Qalu, zot finn dir, savedir nou, nou tou finn dir, "Bala, tre sertennman. Shahidna, nou donn temwagnaz." Donk, nou finn pran langazman, temwagnaz avek Allah. Nou, langazman avek Allah pou nou aksepte li kouma Rab, pou nou ador li. Lerla, kan finn vinn lor later, bann rouh finn rant dan bann lekor, bann dimoun finn bliye. Lerla Allah subhanahu wa ta'ala finn avoy bann profet, alayhimus salam, pou vinn rapel nou sa langazman la. Pou vinn rapel nou sa langazman la. Donk, eski pa finn pran pak, langazman avek zot, ki zot pa pou ador Shaitan? Donk, ki vedir ador Shaitan aster? Se, kouma bann oulama dir nou, fer itaat, fer ittiba Shaitan. Obeir li, swiv li. Sa ki vedir, selon sertin bann mufassiroun, lamazorite, sa ki vedir ador Shaitan. Parski kan nou ador enn kikenn, nou ador Allah subhanahu wa ta'ala, se zis li ki nou adore. Tou seki li dir, nou ekout li, nou obeir li, lord ki li done, nou swiv. Alor, kan bann dimoun, zot pou fer tou seki Shaitan dir zot, zot pou obeir li tou seki li dir, alor li vinn, kouma dir, enn adorasion. Lerla, nou pou trouve ki dan nou lepok, nou ena li, nou pou kapav ziz li selman dan nou lepok, me ti ena li avan osi. Dimoun ti pe fer ibadat Shaitan. Fer ibadat Shaitan. Parey kouma ena dimoun fer ibadat soley, fer ibadat lalinn, fer ibadat bann lezot kreatir, fer ibadat bann stati. Ti pe fer ibadat Shaitan. Dimoun ankor fer ibadat Shaitan. Hein, nou pou trouve, nou pou etone pou trouve ki ena plizier bann sekt, mo pa kone si nou kapav apel sa bann asosiasion, bann group dimoun ki rekonet ofisielman, ki ouvertman proklam zot mem kouma bann adorater Shaitan. Nou ena The Church of Satan. Dan Lamerik, ena sa, Legliz de Satan, kot bann dimoun, zot fer lekilt, zot ador Shaitan. Ena bann dimoun kouma Anton LaVey, ena Aleister Crowley. Mo pe servi bann non la pou zot kone, selman, sinon li pa fer plezir ditou pou pran sa bann non la, se parmi bann pli gran adorater Shaitan ki ena. Alor, zot trouv li kouma enn sinbol, sipa, individialism, zot trouv li, ena trouv li kouma enn divinite, ena pa trouv li kouma enn divinite, me zot trouv li kouma enn mwayin pou fer afron a ladivinite. Zot donn diferan konotasion, anfin, zot egarman li enorm. Me zot fer ladorasion Shaitan, zot fer bann rit, zot fer bann kilt. Hein, nou ena le temple de Set, the Temple of Set, ki li osi parey, li ador bann Shaitan dan bann form de bann divinite, sipozeman divinite ezipsien, kouma ti ete avan. Nou ena osi, ena enn ki apel Satanic Temple. Se bann non ofisiel. Li swadizan, li servi bann sinbol satanism, swadizan, sipozeman pou amenn laliberte, ainsi de suite. Donk, tousala, se bann kiksoz, bann zafer ki vini ouvertman, zot vinn dir nou, me bann ki pli grav. Se bann ki pe fer adorasion Shaitan dan tou sa bann form la, me ki pa pe montre nou ki li koumsa. Zot pe fer krwar ki li otreman. Par exanp, ena bann franmason, bann Illuminati, tou. Nou pou trouve ki kan ou rant dan bann nivo ki ba, alor, li pa pou paret koumsa, li pou paret ki zot pe fer bon travay, me ale, ale, ou pou trouve ki sa bann rit la, li vinn pli serye. Lerla, li vinn bann sekre, lerla, ou pa kone ki zot fer, ki bann ofrann ki zot fer. Alor, kan nou, nou ador Allah, subhanahu wa ta'ala, ki nou fer? La, nou leve gramatin, nou kas nou somey, mem si nou fatige, nou fer wazou, nou lav nou figir, lav nou lame. Kan nou pe vini, nou lir bann zafer, kan nou fer namaz, nou fer li dan enn fason bien spesifik. Mem ki mazorite kiksoz ladan, nou pa konpran ki nou pe fer. Ariv ler pou fer kourbani, nou pran enn zanimo dapre enn deskripsion bien spesifik, nou fer zaba dan enn fason bien spesifik, nou respekte bann regleman. Sa se ibadat. Kan nou fer hajj, nou fer tawaf, nou fer Safa, Marwa, nou fer bann rit, nou met ziska dan nou linz, dan nou fason linz, abiye, ena enn obeisans strik. Sa ibadat sa. Alor, ena dimoun, zot fer sa pou Shaitan. Zot fer li konsiaman e mazorite fer li inkonsiaman. Se koumsa ki Shaitan, li kokin iman dimoun. Ena fwa, mem si pa kokin iman la, me li pran enn gran parti dimoun la. Li fer dimoun la vinn mujrim. Ou trouv dimoun pe fer bann rit, inn rant dan bann sekt, pe fer bann rit, pe fer bann sistem. Alor, ou pou trouv dimoun pe koup bann poul nwar, pe fer bann ofrann a bann djinn, dan bann plas kot zot pe priye idol, zot pe fer bann ofrann, ena djinn tousala, ena shaytan tousala deryer sa. Pe fer bann sistem, dan bann siperstision, ena tousala. Komie bann ofrann bann dimoun fer? La, nou fek trouv Noel, Christmas. Nou konn so lorizinn? So lorizinn, li payenn, savedir li sorti dan shirk, sa. Ti ena bann ofrann ki ti pe fer, get sa sapin de Noel, ena le bûche de Noël. Bûche la ki ete sa, tousala ki li reprezante. Se bann rit satanik ki bann dimoun ti pe fer dan bann relizion nordik ki ti ena avan. E ena boukou bann kiksoz ki vinn dan boukou bann plas. Ena depi Lezip ansien, ena depi bann mitolozi Norse, tousala. Alor, ena bann pratik satanik ki ti pe fer. Lerla, zot inn atas li avek swadizan Sayyidina Isa alayhi salam, so nesans, me li pena nanye pou fer avek sa. Sa se enn lexanp mo'nn pran, komie lexanp ankor, ena bann franmason, par exanp. Nou pou trouve ki ena bann artis, bann ki bien seleb, boukou ladan, zot inn vann zot am o diab. Mo pe servi sa term la parski se enn term zot servi. Hein? They sold their souls to the devil. Ki manier zot fer sa? Zot fer enn pakt avek li. Sa pakt la ekrir avek zot disan, zot koup zot lame, zot ekrir sa pakt la avek sa, zot signe. Seki dir zot fer, samem zot pou fer. E lerla, promet zot dounia, savedir zot vinn bien seleb, zot gagn boukou larzan, boukou pouvwar. Ena bann politisien, bann akter, bann influencers. Alor, bann azan Shaytan avek bann azan Dajjal servi zot pou koronp sa sosiete la, pou pave the way, pou prepar sistem la pou Dajjal vini. Zisteman, nou vinn lor Dajjal. Nou kone li, li pou vini apre, me so sistem deza an mars e ena boukou bann shaytan ki pe ed li. Donk, hadis dir nou ki boukou bann demon pou vinn ed Dajjal dan zot travay. E donk, sa kilt la, ena boukou bann eleman ladan, hein, nou pa pou gagn lokazion rant dan tou bann detay. Me bann kiksoz ki pe vini dan media, li pe prepar dimoun pou sa. Par exanp, ena bann sante ki andiable, ki diabolik. Ena bann sante ki kan ou met li dan reverse, anfin, zot inn met bann kiksoz sikolozik ladan. Hein, toultan mo dir, avan, bann sante, tousala, sete bann obze, bann fim, bann sante, sete bann travo dar, sa, sete art. Azordi, li nepli tro art, li'nn vinn enn zouti kontrol, kontrol bann lespri, bann leker. E sa bann zafer la, ena boukou bann zafer siantifik ladan, ena boukou bann zafer okilt ladan. Dan bann fim, nou trouve, ena bann sinbol ki paret, hein, bann eleman diabolik ki paret. Dan bann son, nou trouve, mo'nn deza pran enn sante, mo'nn tande e mo'nn fer lexperyans. Mo'nn met li reverse, mo'nn tann pe fer ladorasion Shaytan, pe fer eloz Shaytan ladan. Mo pa pou repet bann mo la. E sa, kan dimoun ekoute, li fer enn lefe lor lespri, li fer enn lefe lor leker. Koumsa ou trouve ena dimoun, zot kouma zot ete, ou poz kestion, be ki'nn arive, kifer dimoun pa ti koumsa avan, ki'nn arive sa bann zenes la? Be, kan ena sa zafer la dan zorey, lamizik andiable pe rantre, zot pe konsom bann prodwi Hollywood, Bollywood, avek tou bann, zot pe, pa kone ki bann literatir ki zot pe gagn akse lor internet, donk sa pe sanz bann zafer. Akoz sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir kan Dajjal pou vini, bann dimoun pou sorti, zot pa pou kapav pa swiv li. Parski li'nn fini prepar terin pou sa. Savedir, enn misie, li pou bizin atas so madam, so mama, so ser, so tifi dan lakaz, pou ki li pa swiv li. Azordi, ou trouve enn zafer, sipa enn fim pe zwe, dimoun pa kapav pa gete. Ena dimoun, kan ariv ler pou get so feyton, li pa kapav tini, li bizin gete. Ouswa ena enn program, mo pran lexanp Zee TV Awards, 10 000 roupi enn tiket, komie mousalman inn ale? Fami mousalman ki, mo pa pe dir bann siper ris la, hein, bann dimoun middle class, komie mo kone inn ale, inn al asiste. Donk, sa se enn lexanp, sa. Pa pe kapav tini, pe bizin ale pou al dan sa malpropte la, pou al temwagne, pou al gete. Donk, tousala, li pa, dan enn serten nivo, li pa direkteman ladorasion Shaytan, me selman ena ittiba, ena itaa ladan. Pe obeir li. Shaytan, ki li pe fer la? Parey kouma Allah, li pe dir nou fer sa, nou ador li, nou. Fer sa, nou fer sa. Fer sa, nou fer sa. Fer koumsa, fer koumsa, bann rit. Shaytan si li met bann zafer, fer koumsa, fer koumsa, e lerla ou trouv dimoun la obeir. Lerla mem li vinn kriminel, lerla mem ou trouv mesanste ki ena kan ou get tou. Boukou zafer lie, nou kapav dir preske tou zafer lie, seki pe arive dan Gaza, seki pe arive dan bann lezot plas lor later. Se bann travay Shaytan. Shaytan, li vini, li met so dife la, li ale, lerla insan, li kontign li. Alor, ena bann Bann obze de divinite, ou trouve ena bann reprezantasion, ena Baal, ena Baphomet, ena boukou bann lezot ankor ki ou trouve. Donk, ena lamitolozi. Finalman, sa, li ti res dan liv. Me azordi, inn pran sa, inn met sa devan nou. Boukou bann eleman mitolozi grek, romenn, indienn, ezipsienn, tou sa bann eleman shirk ki ti bann lennmi de bann profet d'Allah, subhanahu wa ta'ala, pe pran zot, pe met zot devan nou kouma bann ero azordi. Azordi, bann faraon ki ete, se bann ero, sipozeman. Donk, pe fer lemal, pe fer sa adorasion shaytan, ouswa lobeisans shaytan la vinn enn zafer normal, vinn enn zafer korek, a tel pwin ki, dan sertin milie, si enn dimoun pa fer sa, be, li enn tipe apar. Donk, mo'nn servi sa lexanp la pou profit lokazion pou fer nou reflesi enn tigit. Ena fwa nou panse, nou pe lir, Allah pe dir, eski mo pa ti dir zot pa ador shaytan? Kisannla ki ador shaytan? Boukou dimoun, malerezman, fer sa. E donk, mo'nn montre zot diferan nivo, ena ador li ofisielman, direkteman, li kone li pe ador li, li fer tou so bann ofrann, ena inkonsiaman, li pe fer li an obeisan bann diferan kiksoz ki shaytan pe dir li, ouswa bann diferan kiksoz ki bann azan shaytan, ena boukou bann azan shaytan, bann azan Dajjal ki pe travay. O nivo politik, parmi bann politisien, o nivo bann dimoun ki pe kontrol bann media, o nivo bann dimoun ki pe kontrol ledikasion, o nivo bann dimoun ki ena bann pouvwar antie lemond, se bann azan de shaytan, de Dajjal ki pe travay pou kontrol bann kiksoz inportan lor later. E lerla pou prepar plas pou Dajjal vini. Nou pran lexanp seki pe arive dan Palestinn. Ki nou pe trouve? Nou pe trouve ki Izrael, li pena nanye pou aret li. Li pe kraz seki li anvi, li pe touy seki li anvi. Li kler seki pe pase, li pe anvi devid Gaza pou ki li pran later la. Kouma Lasiri pe sanz rezim, ena enn plas ladan ki ti sipoze net, li fini anvayir sa plas la. E zot ena plan pou met dimoun. Donk, li pe anvayir, anvayir, li koumanse avek Liban. Sa plan la, li pou expand sa. Pou ena enn bout Larabi tou pou rant ladan. Li pe prepar enn rwayom. Sa, kan nou get li dan plan politik, me lor plan spiritiel, kan nou get li, nou kone li pe prepar laveni de Dajjal. Alor, sa fer nou panse, sa fer nou pans boukou zafer. Donk, nou retourn lor nou bann ayat Koran. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala dir, eski mo pa finn fer langazman, pakt avek zot, o zanfan Adam, pou pa ador shaytan, pou pa obeir shaytan? Innahu lakum aduwwun mubin. Sertennman pou zot, li enn lennmi deklare. Enn lot plas, Allah, dan Koran, Allah dir, li enn lennmi deklare pou zot, fattakhidhuhu aduwwa. Pran li kouma enn lennmi. Tan ki ou pa pou pran li kouma enn lennmi, li pou ena ledesi lor ou. Hein? Sa nou bizin konpran. Tan ki nou pa pran shaytan kouma enn lennmi, li pou ena ledesi lor nou. Ena fwa li pou vinn degiz li kouma kamarad. Li pou vinn anbet nou. Nou bizin kone sa lennmi sa, nou bizin konn idantifie li, nou bizin ena lizie pou trouve, leker pou trouve, nou bizin ena lespri pou trouve kot shaytan ete, kot so bann riz ete, nou trouv li, nou met nou an gard. Pran li kouma lennmi. E ador Allah zis subhanahu wa ta'ala. Nou kontigne, wa laqad adalla minkum jibillan kathira. Sertennman, li finn egar, adalla vedir egare, tir depi lor sime drwat, avoy lor sime traver, tir depi dan lalimier, avoy dan teneb. Hein, nou trouve dan, apre Ayatul Kursi, Sourah Baqarah, Allahu waliyyu alladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Allah li wali de bann ki ena iman. Bann ki ena iman, li tir zot dan nwarte, li amenn zot dan lalimier. Walladhina kafaru, e bann ki fer koufr, awliya'uhum at-taghut, zot bann awliya, kisannla? Se at-taghut. At-taghut se shaytan. Se tou seki tir dan Allah so zikar. At-taghut se shaytan. Sa se zot awliya. Yukhrijunahum minan nuri ila adh-dhulumat. Li tir zot dan lalimier, li avoy zot dan nwarte. Ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Sa se bann abitan dife, lanfer, e zot pou res eternelman ladan. Ki Allah prezerv nou. Donk, wa laqad adalla minkum jibillan kathira. Sertennman, li finn egar boukou parmi zot, gran, gran nomb parmi zot, shaytan finn egar boukou bann dimoun. Afalam takunu ta'qilun, eski zot pa ti ena lespri, eski zot pa trouve? Apre tou seki nou pe trouve devan nou, apre ki nou lintelizans pe travay, nou pe trouve shaytan so bann travay devan nou. Eski nou pa fer nou lespri travay, nou kontign rant dan sa piez la ankor? Allah finn fer langazman, nou ador zis li, nou obeir li. Pa ador Shaitan, pa obeir Shaitan, enn lennmi pou zot sa, li pou fer zot egare. Apre tou sa la, apre tou sa informasion ki Allah inn donn nou la, apre tou sa disernman ki li finn donn nou la, lintelizans nou finn gagne, iman nou finn gagne, eski nou pa trouv kler? Eski nou pa trouve ki sa sime la li pa bon, sime Shaitan sa? أفلم تكونوا تعقلون؟ هذه جهنم التي كنتم توعدون. Samem Jahannam sa, seki ti promet zot. Alor, pou ariv Yawmul Qiyama, kot Allah pou dir zot, ouswa bann malaika pou dir zot, أفلم تكونوا تعقلون, zot pa ti ena lespri? Dan soura Al-Mulk, nou lir ki, كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها. A sak fwa pou zet zot dan lanfer, enn lekip parmi zot, alor bann khazana, bann ki gardien lanfer, savedir bann anz pou dir zot, ألم يأتكم نذير, pa ti ena personn ki ti vinn warning zot? قالوا بلى. Zot pou dir, non, sertennman, ti ena, جاءنا نذير. Enn dimoun ti vinn warning nou. فكذبنا وقلنا, nou finn demanti li, nou finn dir, ما نزل الله من شيء, ki Allah pa finn revel nanye. Donk, eski zot pa ti trouve? هذه جهنم التي كنتم توعدون. Ala sa Jahannam ki ti promet zot la. اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. Alor brile ladan azordi pou koufr ki zot finn fer. Donk, nou aret la. Donk la, nou ariv ayat nimero 64. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik, gagn le disernman, gagn laklervwayans, ki li donn nou laklervwayans dan nou lespri, dan nou leker, pou nou idantifie bann riz de Shaitan, sirtou bann zenn. Nou kapav trouv piez Shaitan e ki Allah donn nou tawfik res lwin depi li, ki Allah protez nou, nou bann fami, nou bann madam, nou bann zanfan, nou bann zenn depi Shaitan, depi so adorasion, depi so lobeisans, ki Allah gard nou tre lwin de li, ki Allah prezerv nou de so bann riz, de so bann tronpri, de so legarman, ki Allah subhanahu wa ta'ala gard nou toultan sur le chemin droit de bann salihin, ki li toultan fer ki nou res exklizivman dan limem Allah subhanahu wa ta'ala so ibada, e nou vinn bann salihin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.